Бур ӵукнаен, студиын Александр Бекузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Ар кутсконысен шаерысь шуръёсын но тыметъёсын 19 адями выйиз. Шугъяськытӥсь лыдпусъёслы луыса ик, Сарапулын эшшо одӥг кышкыт учыръёсы юрттӥсь пост кылдытӥзы. Сарапулысь спасательлэн ужан нуналэз 12 час кыстӥське, солы юрттэт бинокль но катер. Куартолэзь кутсконысен Кам шурлэн та люкетаз куать адями выйиз ни. Соин но кар администрация та интылы нимысьтыз саклык висъяно кариськиз, кыкетӥ пост усьтӥз. Вышка — кык катер, бюджетлы со шӧдскымон ик вал, но адямилэн улонэз дуногес, верало кивалтӥсьёс. Сизьым арозь пытсэт сьӧры 19 аресъем нылашез автомашинаеныз шуккемез понна. ДТП куартолэзь пумын пусъемын. 39 аресъем воргорон наркотикъёсын усыкмыса руль сьӧры пуксе. Ижкарысь Лихвинцев но Пушкинской ульчаос вожын со сюресэз выжись нылашез шуккиз. Кӧня ке нунал ортчыса, эм академиын дышетскись нылаш улонысь кошкиз. Али уголовной уж судэ келямын. Следовательёс пусъё: воргорон кыкысен сизьым арозь пытсэт сьӧры сюрыны быгатоз. Эшшо одӥг секыт учыр пусъемын Якшур-Бӧдья тракт вылын. ДТП кык воргоронъёслэсь улонзэс нуиз. Шурес учыр пусъемын 7 часын ӵукна Ижкар — Якшур-Бӧдья сюрес вылын. Полуприцепен МАЗ Ижысь мынэ вылэм. Ӝоглыксэ кулэстыкуз прицепез пумит лыктӥсь сюрес вылэ сэрпалскем. Со дыре ик кык автомашина ворттэ вылэм: ВАЗ но Ока. Автомашинаослэн водительёссы, одӥгез 73-тӥ арын вордӥськем воргорон, мукетыз 86-тӥ арын, кыксы но быризы. Таяз гужем тросэн пусъемын нырысетӥ этаже интыяськем квартираосысь лушкаськон учыръёс, верало МВД-лэн пресс-службаяз. Ворасьёс мурт улонниосы ӵемгес пырало шутэтскон нуналъёсы, соку калык тросэн кар сьӧры кошке. Лушкало коньдонэз, техникаез, дуно дӥсез, зарнилэсь чеберъяськон арбериосты, мултэс уг каро сиёнэз но. Гужем кутсконысен Ижкарын гинэ укмыс сыӵе учыр пусъемын. Одӥгаз учыре квартираысь 400 сюрс манет лушкамын. Лемтэй куртчиськыса лабораторие вазиськем муртъёс ӧжытгес луизы. Пӧсьтолэзь пумын но гудырикошконлэн кутсконаз 73 адями эмчиос доры вуылӥз. Роспотребнадзорын иворто: оглом эпидсезонэз басьтоно ке, 10 сюрс котыр мурт эмъюрттэтлы вазиськиз, соос пӧлын 2 сюрс котыр нылпиос. Ортчем арен ӵошатыса, лыдпус 29 процентлы ичигес. Но буйгатсконо ӧвӧл, пусъё эмчиос, кышкытлык вайыны быгато али куртчиськем лемтэйёс но. Туэ 14 муртлы энцефалит диагноз пуктэмын, 39-эзлы боррелиоз. Выль дышетскон арлы дасямын луозы школа маршрутъёс ортчись сюресъёс. Солы элькун бюджетысь 35 миллион манет висъямын но 25 ёросъёс куспын люкылэмын. Удмурт кивалтэт таяз арня вискын титул списокез юнматӥз. Школа автобусъёс мынон-ветлон сюресъёсты возьыны субсидиос улос коньдэтысь арлы быдэ висъясько. Туэ нырысетӥ паларе 50 миллионлэсь ятыр манет ёросъёсы ыстэмын ини. Выль дышетскон арлы школа маршрутъёслэн огъя кузьдалазы йылоз, 853 иськем луоз. Со сюресъёсты возьыны ар пумозь эшшо 35 миллион манет кулэ луоз на. Улос бюджетэ соин герӟаськем воштон-ватсан пыртэмын Кун Кенешлэн инвожое ортчем сессияз. Пиналэз нырысетӥ классэ дасяны семья бюджетысь 10 сюрс манетлэсь тросгес коньдон висъяны кулэ луоз. Пиосын ӵошатыса, нылъёсты дасяны 200 манетлы дуногес усёз. Удмуртстатлэн ивортэмезъя, лыдпус мийымен ӵошатыса 8 процентлы яке 3 сюрс манетлы ичигес. Коньдонэз шыръяны луонлык кылдӥз учебникъёслы луыса, табере соосты школаын висъяло. Нош учебникъёсты лыдэ басьтоно ӧвӧл ке, нырысетӥ классэ пиналэз дасян 2 сюрс манетлы дуногес но, оглом лыдпус 10 сюрслэсь ятыргес луиз. Вераны кулэ, та коньдонлы басьтыны чакламын школа форма но, пыдкук но, тетрадьёс но, ручка-карандаш, фломастеръёс но. Шарканын шаерамы тужгес но устоез культура юрт пуктӥське. Таӵе дунъет сёто асьсэос лэсьтӥськисьёс. Соосын пумиськылӥз но мынӥсь ужъёслы дунъет сётӥз элькунлэн тӧроез но. Нош ёросын ужан нуналэз Александр Соловьёвлэн кутскиз «Шаркан трикотаж» предприятиысен. Фабрика берло 10 ар ӵоже ӝыны ужан тӥрлыксэ выльдыны быгатӥз. Экономика ӧрын быдэс кунын шугъяськонъёс вань ке но, предприятие ужтэк уг сылы, но сюлмаськонзы вань мукет ӧрын. Со ини егит ужасьёслэн куронзы: Шарканын ӧвӧл яслизы. Со школа-интернатэ интыяськыны быгатысалыз. Юртэз выльдэм бере татын кык группа усьтыны луоз. Нош со 40 покчиослы яслие ветлыны луонлык. С этой стороны вот это помещение и вот это, это игровые комнаты. Вот здесь спальные две комнаты. Перегородка убирается вот здесь и здесь. Та ӵектонэн элькунлэн тӧроез соглаш луиз. Нырысь валысь лыдъям-чотамъя, ужъёслы 10 миллион манет котыр коньдон кулэ луоз. Нош таиз ини культура юрт, сое куинь ар талэсь азьло лэсьтыны кутскизы. Юрт туж дуно, 250 миллион манет. Но со культурая юрт гинэ ӧвӧл, татын ик 400 адямилы зал но, ЗАГС но, лыдӟиськонни но. Туннэ понна лэсьтӥськисьёслэн тужгес валтӥсь ужзы — липет вӧлдон. Солы гинэ 12 миллион кулэ. Элькунлэн тӧроез оскытӥз, коньдон шедьтэмын луоз. Действительно достойно и красиво выглядит. Но сюда действительно деньги ещё большие надо вкладывать. Но тем не менее мы приняли решение о том, чтобы перекрыть крышу, чтобы не было сверху ни дождей, ни снег, ничего. Ну и посмотрим, и на будущий год тоже надо каким-то образом посмотрим, как у нас применять, будем бюджет принимать. Надо делать всё для того, чтобы его на будущий год ввести. Нимысьтыз юан лэсьтӥськисьёс азьын пунэме кылемъёс. Александр Соловьёв вераз, туэ соосты куинь поллы ичиомытыны пӧрмиз. Озьы ке но пунэмъёс кылемын на, со 850 миллион манет. Та коньдонъя кенешемын луоз депутатъёсын матысь сессиын. Александр Бекузин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. 25 ӟеч ужъёс — таӵе нимын акци ялӥз «Удмурт Кенеш». Огазеяськон кылдэмез дырысен 25 ар тырмонзэ пусъе. Юбилей улсын трос пӧртэм ужрадъёс, пумиськонъёс радъяны чакламын. 25 ӟеч ужъёс акци улсын адӟем карымон адямиосты быръёзы но юбилеез сӥё-дано пусъёнлы сӥзем пумиськонын данъялозы. Котькудӥз ассэ ӵектыны мылкыдыз но уз луы дыр, яке возьдаськоз, яке кепыралоз, и соин ик ми луонлык сётӥськом пӧртэм амалъёсын вазиськыны, ачиз но адями ассэ ӵектыны быгатэ. Удмурт Кенеш ёрос кивалтӥсьёсмы но быгато. Быгато огшоры адямиос но вераны, вот учке, син йылтэ, таӵе адями вань шуыса. И тужгес пусйымонъёссэ, тужгес тунсыкооссэ, вот именно соослэн тунсыко ужъёссы пусъемын луозы ноябрь толэзе со сӥё-дано ужрадын. 25 ар тырмонэз пусъёзы шуркынмонэ, со дырозь нош трос пумиськонъёс ортчозы на. Матысез гурт возёсъёслэн кивалтӥсьёсынызы пумиськон. Ӧнерчиос гурт улонэз азинтонлы, лулчеберетэз вӧлмытонлы сӥзем ужпумъёсты эскерозы. Эштосъёслэн тӧроосынызы ӵемысь юн герӟаськемын гуртлэн азинлыкез но. Со бадӟым оскет, кивалтӥсьёс сое валаны кулэ, пусъё «Удмурт Кенеш» огазеяськонлэн азьветлӥсьёсыз. «Лыдӟиськон понна вордӥськемъёс» — озьы нимаське Италиын нылпиосын анай-атайёсынызы ӵош шара лыдӟиськонъёсты радъясь одӥгез ассоциаци. Та ӧр усьтӥськиз Ижкарын но. Радъяз сое Римын улӥсь удмурт нылаш Лариса Широбокова. Ӟуч пиналъёсын куинь шара лыдӟиськон ортчиз ни. Удмуртэз ортчиз толон Ижкарысь 23 номеро лыдӟиськонниын. Отчы пыриськиз Светлана Добрякова но. Нош со куспын ӧс улын пусьтыпунэз Катя кылзэм. Мынэ нылпиослы радъям шара лыдӟиськон. «Ымысь ыме, пельысь пеле» нимаське со. Ӧрез шаерамы улонэ пыӵатыны тырше Италиын улӥсь удмурт нылаш Лариса Широбокова. Берло дыре таӵе интерактивной лыдӟиськон кунгож сьӧрын туж умой азинске. Компьютер, интернет бордысь нылпиосты кыскон вылысь радъяське со. Пӧртэм ассоциациос, огазеяськонъёс кылдо, педагогъёс, педиатръёс, логопедъёс валче кариськыса. Лариса ачиз но Римын ӟуч кылъя лыдӟиськонъёсты нуэ. Мон понна нылпи но сокем кулэ ӧвӧл, анай, кызьы анай нылпиеныз ӵош кылзӥське, кызьы соос лыдӟем текстэз комментировать ог-огзылы каро, кызьы со сярысь верасько. То есть диалог кулэ мыным, нылпи но анай. Мон лыдӟисько гинэ, мон куараме гинэ вӧлмытӥсько. Гужем ӵоже Лариса ӟуч нылпиосын куинь таӵе пумиськонъёс ортчытӥз. Таиз удмурт пиналъёслы. Ачиз чакламъя, таӵе ужрад асьме анай-атайёс понна валантэмгес, паймымонгес потэ. Оксана Крылова Яна нылызлы котькуд нунал изён азяз выжыкылъёс лыдӟе, кулэлыксэ туж вала. Шара лыдӟонъёс соос кыӵе ке действие борды нылпиез матэкто. Со ачиз но со тын шудэ кадь. И самой тунсыкоез соиз, сое инсценировать карыны луэ, сое музыкальный инструментэн возьматыны луэ. Та лыдӟиськонъёс 6 аресозь нылпиослы чакламын. Азьпалан соос книгаосын мед эшъяськозы. Кунгож сьӧрын интернет кемалась улонэ пыремын ини. Асьме кунын со берло аръёсы паськыт вӧлмиз. Но нылпиос отчы пырыны вуизы ини ке но, библиотекаосы но ветлэмысь ӧз дугдэ на. Туж умой ветло нылпиос но, бадӟымъёс но, котьку трос адями абонементын. Пиналъёс учо выжыкылъёс, али трос выль книгаос, туж трос выль авторъёс, интерактивной книгаос. Ӝоген Лариса Широбокова Италие лобӟоз. Солэсь мытэм ужзэ азьланьтыны мылкыд карисьёс Ижкарын шедизы ини, пӧртэм интыосын нылпиосын лыдӟиськонъёс ужаны кутскозы. Светлана Добрякова, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз туннэ ӝыт та дыре ик. Ӟеч луэ.